Fir déi feierlech Eröffnung vun der Oktav begréissen ech Iech aus der Kathedral vu Lëtzebuerg. Et séngt en Ensemble vocal vun der Maîtrise ënner der Direktioun vum Marc Dostert. Kantor ass de Luc Nilles. Op der klassescher Uergel spillt de Pol Breisch, um Uergelpositiv de Charel Breisch. Mir sangen um Ufank Wie unsere Väter flehten, dann Klagt in Leid bei der Introniséierung vun der Muttergottes, Lauda Jerusalem vum Jean-Pierre Schmit, Litanei Mutter Gottes mir ruffen zu dir, arrangéiert vum Pol Breisch, Regina Coeli vum Beicht, Tantum Ergo, Kompendium 64, arrangéiert vum Jean-Paul Majerus, an zum Schluss Léif Mamm. Den Doumorganist spillt als Sortie d'Fugue iwwer O Mamm léif Mamm vum Jos Kinzé. D'Andacht gëtt presidéiert vum Kardinol Jean-Claude Hollerich, Äerzbëschof vu Lëtzebuerg. Wie unsere Väter flehten zu dir, o Trösterin, mit gläub'gem Herzen treten auch wir heut zu dir hin. Wir knien leibeladen. wir vor deinem Gnadenbild, unserm Schirm und starken Schild, flehn zu dir, Maria, wir, flehn zu dir, Maria, wir. Mutter Jesu des Geliebten, süße Tröstrin der Betrübten, bitte, bitte, bitte Gott für uns, spende Heil, Maria mild, deinem Volk am Gnadenbild. Bitte, bitte, bitte Gott für uns. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Als Jesus am See von Galiläa entlang ging, sah er zwei Brüder, Simon genannt Petrus und seinen Bruder Andreas. Sie warfen gerade ihr Netz in den See, denn sie waren Fischer. Da sagte er zu ihnen: Kommt her mir nach. Ich werde euch zu Menschenfischern machen. Sofort ließen sie ihre Netze liegen und folgten ihm nach. Als er weiterging, sah er zwei andere Brüder, Jakobus, den Sohn des Zebedeus, und seinen Bruder Johannes. Sie waren mit ihrem Vater Zebedeus im Boot und richteten ihre Netze her. Er rief sie, und sogleich verließen sie das Boot und ihren Vater und folgten Jesus nach. Comme Jésus marchait le long de la mer de Galilée, il vit deux frères, Simon appelé Pierre et son frère André, qui jetaient leur filet dans la mer, car c'étaient des pêcheurs. Jésus leur dit: Venez à ma suite, et je vous ferai pêcheurs d'hommes. Aussitôt, laissant leur filet, ils le suivirent. De là, il avança et il vit deux autres frères, Jacques, fils de Zébédée, et son frère Jean, qui étaient dans la barque avec leur père, en train de réparer leur filet. Il les appela. Aussitôt, laissant la barque et leur père, ils le suivirent. Acclamons la parole de Dieu. Léif Schwëstere, léif Bridder. Mer hunn elo um Ufank vun der Oktav en Evangelium vun der Beruffung, vun deenen éischte Jünger, déi geruff sinn, fir beim Jesus ze sinn, fir hien ze gesinn, fir him nozelauschteren während Joren, an déi dann och beruff sinn, fir Zeien, besonnesch vu senger Operstéiung ze ginn. An dat gëtt eis dann d'Geleegenheet, fir e bëssen iwwer Beruffung nozedenken. Dat Éischt, wat ee soe kann a soe muss, ass, dass all Mënsch, all Fra, all Mann op dëser Welt geruff ass vu Gott, geruff ass an d'Liewen duerch d'Léift vun eisen Elteren si mer vum Herrgott geschafe ginn. An dat ass eppes ganz Wäertvolles. Dat ass net just esou e Saz, dee mer unhuelen, dass e wouer ass, mee dat heescht, dass ech, dass jiddweree vun eis, dass all Mënsch vu Gott gewollt ass. An dass d'Liewe vun all Mënsch immens wäertvoll ass. Dat heescht dann och, dass mir eis fir d'Liewe vun all Mënsch mussen asetzen. Der wësst, dass ech oft vu Flüchtlinge schwätzen. Gëschter krut ech e Message, dass 131 Leit erdronk sinn am Mëttelmier. An Leit, déi de Monitoring maachen, hunn un déi verschidde Küstelänner, un d'Europäesch Unioun Messagë geschéckt. Et huet keen drop reagéiert. Déi Leit goufen einfach erdrénke gelooss. Dat ass kloer géint de Wëlle vum Herrgott, dee jo all Mënsch gären huet. A well den Herrgott all Mënsch gären huet, hu mir jo och elo an der Kathedral, dass mer just zu 100 sinn, well mer dat mënschlecht Liewe schütze mussen, och wann et eis wéi deet, well et net eng Oktav ass, wéi mer dat normalerweis gewinnt sinn. An zu dier Beruffung an d'Existenz vu Gott kënnt dann nach en zweete Ruff. An dee Ruff a seng Kierch. An deem Ruff komme mer dann duerch eis Daf no. Jo, duerch d'Daf si mir alleguer vum Herrgott geruff. A mir bilden esou zesummen d'Kierch vu Christus. A wa mer elo scho wëssen, dass den Herrgott all Mënsch esou schrecklech gären huet, da wësse mer awer och, dass en all Mënsch an der Kierch gären huet. A well mer vum Herrgott zesumme geruff sinn, Mann a Fra, al a jonk, vu verschidde Sproochen, verschidde Nationalitéiten, besonnesch hei an eiser Kierch zu Lëtzebuerg. Duerfir musse mer dann och suergen, dass mir och wierklech zesumme Kierch sinn, net ee géint deen anere Chrëscht sinn, mee zesummen an eis asetze fir dat Räich Gottes, wat de Jesus andauernd gepriedegt huet a wat hie virgelieft huet. Mir si geruff, jo, fir de Jesus kennenzeléieren, fir d'éischt. An dat geschitt am deegleche Gebiet. Dat geschitt duerch de Besuch vun der Sonndesmass, och duerch d'Priedegten. An ech muss soen, ech freeë mech op déi Priedegten, déi mer elo héiere wäerten, well déi wäerten eis alleguer erlaben, de Jesus besser kennenzeléieren, fir e kënne méi gär ze hunn a fir him kënnen nozefollegen an esou Témoignage ze gi vun dem Räich Gottes. An da geet dee Ruff jo ganz perséinlech weider. Jiddwereen ass geruff. Do sinn der vläit derbäi, déi si geruff fir, jo, ee Mënsch, mat deem se ganz frou sinn zesummen ze liewen, fir Mann a Fra ze sinn. Do sinn der geruff fir Bomi a Bopi ze sinn. Och dat ass e Ruff vum Herrgott, eng wichteg Funktioun an enger Famill, Papp a Mamm, Bopi, Bomi, ass e Ruff vum Herrgott. An an deem mer dat liewen, kënne mer esou wierklech d'Evangelium, déi gutt Noriicht vu Jesus Christus verkënnegen. Mer si beruff an e Beruff. Déi Aarbecht, déi mer maachen. An do gesitt Der, dass mir als Chrëscht e Sënn kënne fannen am Alldag. Ech sinn ëmmer ganz traureg, wann ech op Facebook esou déi kleng Poste gesinn, Méindes, Oh Mamm, d'Flemm. An da Freides, Oh, elo ass nees Freides, ne? Mee mir liewen net nëmmen de Weekend, Dir léif Leit. Mir liewen all Dag. A wa mer vu Gott beruff sinn, si mer och zur Freed beruff. Den Herrgott wier frou, wa mer all Dag, a wann et nach an enger ganz schwéierer Situatioun ass, Elementer fannen, déi eis frou maache kënnen. Well den Herrgott ass traureg, wa mir traureg sinn. Du huet eis och d'Mutter Gottes als Tréischterin ginn. Dass mer esou, jo, déi Freed am Alldag schäffe kënnen. Dass mer a Präsenz vum Herrgott liewe kënnen. An e Beruff ass eppes, wat Sënn mécht, wat eist Liewen erfëllt. Et ass eppes, wou mer Kolleegen hunn. An och Kolleege, Frëndschafte gehéieren zu dem Ruff vum Herrgott derbäi. Mir wëssen, déi, déi elo am Evangelium geruff sinn, sinn net eleng bliwwen. Do waren herno den 12 an do sinn nach vill Fraen a Männer derbäi koum. An dann gëtt et nach méi spezifesche Beruff. Dat ass alles déi Fonctiounen, déi do sinn, fir d'Kierch als de Läif vu Christus lieweg ze erhalen. An dat geet bei ganz ville Volontairen un, déi mathëllefen an der Katechees zum Beispill. Déi hëllefen d'Kierch rëschten, d'Kierch botzen. Ganz prosaesch Aarbechten am Fong geholl, mee déi musse gemeet ginn. An all déi Leit, dat ass e Ruff vum Herrgott fir d'Kierch. A gleeft mer, fir den Herrgott ass déi Aarbecht vun der Fra, déi d'Kierch botzt, An d'Aarbecht vum Bëschof, deen uewe steet fir ze priedegen, fir den Herrgott ass dat gläich wäert. Den Herrgott mécht keng Distinctiounen an deem Sënn. An dann ginn et nach esou spezifesch Beruffer, déi elo fir d'Kierch, fir de Läif Gottes sinn, de Läif vu Christus. Do kinnt een denken, déi vill Fraen a Männer, déi an der Kierch schaffen, déi Theologie studéiert hunn, Pastoralreferentinnen, Pastoralreferente sinn. A Gott sei Dank, dass mer déi alleguerten hunn. Ech wëll hinnen vun hei aus emol e ganz grouse Merci soen. Déi hëllefen d'Kierch mat opbauen. A si bauen d'Kierch mat op, net nëmme well se Theologie studéiert hunn, mee well se déi Intimitéit mat Jesus Christus liewen, well se op säi Wuert lauschteren a probéieren no sengem Wuert ze liewen. An da gëtt et déi Beruffung zum Geeschtlechen. An déi giff ech Iech gären un d'Häerz leeën. Kënnt Der iech soen, Wat solle mir, muss den jonke Leit dat soen, déi eventuell deem Ruff kënnen nogoen? Nee, ech soen Iech et, well mir mussen als Kierch fir Beruffunge bieden. Fir Beruffunge vu Geeschtlech a fir Beruffunge vu gudde Geeschtlechen, déi wierklech Dinger. vum Christus, vum Herrgott a vum Vollek Gottes sinn. Déi Geeschtlech, dat si Leit, déi frou si mat Gott a frou si mat de Mënschen. Dat si Leit, ech schwätze elo mam Idealfall, ech weess, datt ech och net selwer net den Idealer vollkommen entspriechen, mee Leit, déi vu Gott gepaakt sinn, vu Gott gefesselt sinn an déi gären no bei de Mënsche sinn, mat de Mënsche kräische kënnen, mat de Mënsche laache kënnen, sech mat de Mënsche freeë kënnen. A mir alleguerte brauche jo vun Zäit zu Zäit esou Leit, fir datt mir eis Beruffung als Chrëscht, als Gedeeften net vergiessen, mee Leit, déi eis dobäi hëllefen, fir eis Beruffung auszeféieren. Ech héiere ganz oft Kritik vu Leit, déi mer soen, Jo, an eiser Kierch ass schonn näischt méi, muss schonn net goen. Was ass dat fir eng traureg Mentalitéit, ne? Hunn ech den Herrgott nëmme gär, wann de Paschtouer a meng Duerfkierch kënnt, ass e mer soss egal. Sécher huet een d'Léift fir déi Plaze vu Gott an eise Stied an Dierfer. Mä mat der klenger Zuel vu Geeschtlechen, déi mir hunn, ass et einfach net méiglech, fir iwwerall kënne Mass ze hunn. An ech muss kee Prophéit sinn, fir ze soen, datt jo déi Zuel vu Geeschtlech an den nächste Joer nach drastesch wäert erofgoen an datt dann nach a manner Kierche Masse sinn. An d'Mass ass jo net just e Ritus, deen ee kinnt duerch en anere Ritus ersetzen, mee et ass dat Iesse wou Christus eis invitéiert, et ass dee Sacrifice vu Jesus um Kräiz. An dat belieft eis Kierch. Wa mir kommunizéieren an der Mass, dann ass dat net nëmmen en Akt vu personeller Frëmmegkeet, Mee doduerch, dass mir de Läif vu Christus empfänken, gi mir zum Läif vu Christus als Kierch. Dofir brauche mer Mass an dofir brauche mer Geeschtlech. Duerfir meng dringend Bitte un Iech, Biet wannechgelift fir Priisterberuffer. Soss geet et eiser Kierch e Stéck méi schlecht. Et quand on parle de vocation, celle qui a été appelée la première est Marie. Marie n'a pas hésité pour dire oui à Dieu. Marie n'a pas hésité à prendre ce chemin dont elle ne connaissait pas encore toutes les routes, toutes les difficultés, mais avec grande générosité, Marie a dit oui. Et elle a vu Jésus croître, elle a vu Jésus grandir. Elle a eu une connaissance intime de Dieu en voyant son Fils. Elle était là, au pied de la croix. Et elle était au milieu de l'Église au moment de la Pentecôte. Prions donc Marie, tout d'abord pour notre propre vocation, pour qu'elle prie Dieu instamment, pour que nous puissions vivre notre vocation de chrétien avec un cœur joyeux. Mais prions aussi Marie d'intercéder pour notre Église, qu'on ait les prêtres nécessaires pour que l'Église puisse vivre et croître. Marie, consolatrice des affligés, eis léif Mamm, biet fir eis. Amen. Maria, wir rufen zu dir. Loosse mer bieden. Herrgott, eise Papp, du bass barmhäerzeg, du gëss eis all Trouscht. Däi Sonn huet um Kräiz Maria, seng Mamm, och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Dofir biede mer duerch Jesus Christus, däi Sonn, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Gudde Papp am Himmel, am Vertrauen op d'Firsproch vun der Tréischterin am Leed, komme mir an dëse schwéieren an ongewëssen Zäiten bei dech a mir bieden. Fir d'Kierch hei zu Lëtzebuerg, fir eisen Äerzbëschof Jean-Claude, de Weibëschof Leo, all Geeschtlech, Diakonen an engagéiert Mataarbechterinnen a Mataarbechter. Schenk alle Gedeeften däin Hellege Geescht a räichem Mooss, fir mat neiem Elan a vill Kreativitéit dem Evangelium ee Gesiicht ze ginn am Déngscht vun de Mënschen. Herrgott, héier äis. Herrgott, héier eis. Pour l'Église en Europe, interpellée à redevenir en ces temps de pandémie la servante de la paix et un havre d'espérance pour ceux qui peinent. Seigneur, écoute-nous. Für alle Verantwortlichen aus Politik und Gesellschaft und besonders für jene Menschen, die sich in diesen Tagen in den Dienst der Kranken stellen, besonders auch für jene, die sich in der Forschung um Covid-19 einsetzen. Herr, höre uns. Herr, uns. Für alle Pilgerinnen und Pilger, die in diesen Tagen zur Trösterin der Betrübten kommen und für jene, die sich in ihren Dienst stellen, dass dein Wort unserem Fuß eine Leuchte ist. Herr, höre uns. Herr, erhöre uns. Fir all Kanner a Jugendlech, déi an enger Welt voller Veronsécherung eropwuessen, datt si d'Maria als hir grouss Schwëster am Glawen ophuelen, op däi Wuert lauschteren an dengem Ruff eng generéis Äntwert ginn. Herrgott, héier äis. Herrgott, erhéier eis. Fir déi vill Mënschen, déi an dësen Deeg voller Angscht ëm hiert Liewen an ëm d'Zukunft baangen, fir all déi, déi duerch d'Krankheet getraff goufen oder viru Krich an Hongersnout op der Flucht sinn. Herrgott, héier äis. Et pour toutes celles et ceux qui sont dans le deuil et viennent de perdre un être cher, que la consolatrice des affligés les visite au cœur de leur douleur et de leur peine. Seigneur, écoute-nous. Gudde Papp am Himmel, kuck op däi Vollek, dat a schwéieren Zäite bei dech kënnt, a looss dës Oktav zu engem Gnodemoment fir eis alleguerte ginn. Dat froe mer dech duerch Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Gaudi et letare Virgo Maria, Alleluia. Qui surrexit Dominus vere, Alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare dignatus es, presta quesumus, ut per eius genitricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae, per eundem Christum, Dominum nostrum. Cielo presitisti eis, alleluia. Omne delectamentum in se habentem, alleluia. Oremus, Deus que nobis sub sacramento mirabili, passionis tuae memoriam reliqueste, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mir hunn d'Eröffnungsandacht iwwerdroen aus der Kathedral. Si gëtt um Dock widderholl haut den Owend em 6 an em 11 Auer. Muer Sonndeg iwwerdroe mer d'Houmass vum Härebierg, an zwar mueres um hallwer 11 op alle Kanäl, Dock, rtl 2 an katholl.lu. Iech alleguerten eng geseenten Oktavzäit. An domatter schalte mer zréck an den Studio.